Kwchang jorao khatunglaijak lukurok vote rwna bagwi taklai Lok Sabha o. Belai kheno kwchang kwchang line kolok khe bachalaiwi vote rwlaijak khatung khajak khe lukurok. Amo haino koktwmao sai mankha Belbari block bai khopjak Chandra Kumar JB rwngswrwng nogo vote rwlaijak lukurok naitongwi chayawi nokbar. Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP. Om bo thaio norok vote rwnani line bachai tong. Om bo jagao bo. Bo jagao bo, tam mui. Surampa, Chandra Kumar School. Chandra Kumar. Norok koitani simi line bachalaimani oro? O ma, phungni simi, phungni, 7tani simi. Phungni 7tani simi. Koita o borok khulukha? Koita o khulukha, abolai ang bo pogwi thangkha, khel khaijakliya. Norok tabuk line bachalaijak bwswrok lokna abo line? Kolokma taklaisa, kolokma. Kha gana o phaikha taklaisa. Bahai taklaini biti rok lo, bo bahai rokno taklai bisi rok? Bahai bongno sable sachongmaya borok bo. Saborok haphang rok phaino? Ha? Sabo sorkar rok chano to? Sabo chana bo saimaya. Saimaya kho? Sabo chano. Bo se BJP se kwrak, kwbai BJP, BJP ta chai thangno sabo saima. Nini bumung khe? Ani bumung khe Sumitra. Bo kamini phaino? Sorosoda. Sorosoda na? Om bo thaio bo norok vote rwnani line solai tong? Chandra Kumar JB School. Chandra Kumar JB School. Norok koitani simi line bachalaimani oro? Chwng phungni 6tani simi line bachalaijak. Bwswrok borok bang khana? Bang khana tabuk tei ko lekhi nai jiya, je nungma aswk ta. Taklai 2024 ni je Lok Sabha no kitingwi haphang rok lo sob rok phaino nungba uansuk? Abo bai se manai. Saimaya no? Kebo saimaya abo. Kuno oro gothona rok kwrwi nya bwle no? Kwrwi, kaham kwrwng srai srai, ekdom clear. Nwng bo kamini phaimani? Ang Chandra Kumar Parani. Nini bumung khe? Kosom Debbarma. Kosom.